Narhaq geuf-awr yawtsaq yawdawr lafkhoer zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, or or-aer arsiq siqle gar aermawf-eu mae. Tsirkhmq dof-awr khaqpuq nae tiq ghaq-iq maqmof tsanq taq-ar, jaceuq uqmov khawf maqciq taq-ar, khar urlar-euq tsawrhaq dawqtawvluf, yawshaef-anr yamawrni yawgor-anr ciqtaq taef-a. Kharzaq taq-eu jeq dawqtawvluf byacaevni dovlar taef-a. Aqcawq-anr maqbi siq-eu jeq khawf siqnya larni panmaeq laf taef-a. Nawmaf kharya gaq-eu deuq-anr yanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, jav-eu tsawrhaq-anr biflanq taef-a. Maqjav-eu tsawrhaq deuq javma laer noeq-eu khawf, kharjav-eu khoer jurdov jir naeq taef-a. Saqlaq-or, nawqma hawr nawq-euq aqnyir deuq nawq-anr mawrmawf-eu mirnae lafnyir lofluf mae. Miqyaer-euq dawq gaq-awr ngaq-euq dawq narhaq geuf-eu deuq ngaqma hawr-eu ngaq-euq aqnyir deuq ma. Tiqnan Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer lawq-anr ur-ir-awr, dzawq aqduimaf lan khoer pawqbaq-anr tsaev-ir kar-eu laer cawq-awr tsaev-ir-euq mae. Aqyawfmaf tsaev-ir lof ngae, Yeqsur yufkhav-euq mae. Sanqpaq-or! Sanqpaq-or! Yeqsur-or! Ngamaf luf-ir saer-ir shawq-ir mir-a. Ircuf irluf nae ngamaf-anr tanqpuq saef-ir mir-a. Cawba naeqlaf-awq. Aqduimaf ghaqkhaer ghaq gapuf taef nga. Nawmaf-euq nuijan aqgar-ir jir laq? Khoernar, aqyawfmaf Gaqliqlaer mirkhanq naeq-aer khoerbaq mabaq-aer jav-eu Gaqlaqdar mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Yeqsur, dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq Miqyaer-euq Zaqmar, ngaq-anr aqjeq bar mawf le. Taqkhaeq taqkhav laf. Nawq-anr shar ma. Nawq-eu tsawrmyanr aqjox kur le. Guiqmaq laer le. Ngamaf nawq-anr shar ma. Siqbuir lanma-anr taqbi laf siq. Bar, aqyawf khoer maqaer bi ur-ir naeqlaf. Shar ma. Ir, ir lar-awq. Taq-ir, naqler-awq. Naef khoerdeuq tsawrhaq khoerghaq-anr nae dov-ir-awr, aqzaf khoer maf-euq lafkhoer ur-ir-euq mae. Nga'maf mirkhanq-anr nae dov-ir-awq. Nawr heugar taqpar uqkhof lar. Dov-ir-awq. Heugar nae dov-ir-awq. Nawq haq-iq gar ngar khawf caw tae le ma. Nawq naeq-aer bi oe naeqlaf-awq. Irkanr uqler-awq. Miqyaer nae cawba laf-euq garkawv dzawrler-awq. Yeqsur aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr taef-aer ciqcurni kur-awr, Baeqtserdaq laer kur-eu meuq-anr ir-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma deuq khoer-anr yasiq ngae, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Uqcif cifle ngae Beqtuvluv Yeqsur jawrgar lar-awr nae aer-eu, Sanqpaq-or, tsawrhaq armaf mafma heudeuq aqyawfmaf meuqdeuq pudeuq-anr ir-awr dzaqdzaq dawrdawr pov zeur dzaq-ir nyani, aqyawfmaf-anr pyaeqnaeq-awr bi of ir-awq. Heugar aqbawr tsanq nga, mq khawf cifle nga. Nawmaf aqyawfmaf-anr povnaeq-awr bidzaq-awq. Ngamaf kaqmur ngaq siq ngaqshaq nyiq mawr taf-aer maqanr-eu beu. Mq hawr-eu mir-euq Sanqpaq, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu ma. Dzaqdzaq dawrdawr bae-euq ghaq khawf nawr mae. Aqjox pyeuflar nya-eu nga. Zanqler paq-aer ghae nga teu-aq. Aqcawq ngaq-anr aqsur ghaq nga laer aertaq. Tiqghaq nav-aq, ircuf shawr naeq-eu Yorhaq nga laer aer-eu mae. Tiqpavnav deuq aer-eu-aq, Erliryav nga laer aer-awr, tiqpavnav deuq aer-eu-aq, arhu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiqghaq nav ghofdaef lar-euq nga laer aer-eu mae. Nawmaf lawr, ngar aqsur ghaq nga laer noeq-eu nya. Nawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq Kali nga. Garkawv heu tiq ghaq-anr taq aernaeq de. Tsawrhaq-euq Zaqmar ghawqmya jeq-anr yadaq mae. Diqsaef garkawv yadaq taef-a. Aerkhawf, smq nan keuvlar nar, aqyawf ghofdaef lar taef-a. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nawmaf ngaq-euq maeqnan tiq ghaq maqlar laq? Nawq-euq maeqnan ngar caw tae lar ma. Aerkhawf, irkanr jawr-eu deuq-anr ngar maeqhu aergaq naeq-ir la? Nyoqtsaev lafyoeq-anr nyaeftaeq-awr nanrkhanr nanrghof ghof haw-eu tsawrhaq Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maqgeur-a. Ngaq-euq maeqnan can tae lar mawf-eu tsawrhaq yawqha-euq nuinoeq yabyaer yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf baf-awr ya can tae lar-eu mae. Daef-eu jeq zani laejae-eu tsawrhaq daef-eu jeq yasmr taef-a. Ngaq-euq gharduq daef-eu jeq bismr peuq-eu tsawrhaq daef-eu jeq za taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq mirtsaq dawqtawvluf za-euq khawf, daef-eu jeq smr nar, aqjeq gardanr par tsoeq-eu. Aqsur ghaq maqkaq, ngar hawr ngaq-euq dawq baqdanae shafdawr nar, Zaqmar hawr-eu Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-eu lafkhoer ngar zafkale ngae, tsawrhaq khoerghaq-euq gharduq shafdawr ma. Ngar aernaeq nyar. Heugar jawr-eu tiq ghaq Miqyaer uvlanr le gar maqya mawr-euq khoer-aq, maqya shir-ar. Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv, Yorhaq hawr-eu Yaqkov sheuq-awr, gawqjawq-anr guiqlanq sharler-euq mae. Aqyawf guiqlanq sharluf ngae, aqyawf-euq myavpyawq parlar-awr, aqyawf-euq maeqtsoeq khawf pyurdeuqni ghaelar-awr, yawshaef byadui dui-eu mae. Khoerngae, Morseq hawr-eu Erliryav yawshaef khanqsaer lafkhoer dovle-awr, Yeqsur naeq-aer dawq ja ja cawq luf-eu mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq jeq nawr yamr byan nga. Nawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr yakanr shir mae de. Tsawrhaq khoer nyiq ghaq ghawq-ir luf ngae, Beqtuvluv Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, aqduimaf heugar jawr-eu arnavni muiqpaq-aer ghae nga. Ngamaf saeqghawv smq ghawv ghawv ma. Nawq-euq gharduq tiq ghawv. Beqtuvluv dawq ngaeqluf ngae, jeqtmq aqyawfmaf-anr uvtaeq le-euq mae. Jeqtmq uvtaeq luf-eu lafkhoer aqyawfmaf guvluf ngae, mq-anr nae tersar ngaeqdov lef-euq mae. Tsawrhaq heughaq ngaq nae tserdov taq-euq ngaq-euq Zaqmar ma. Aqyawf-euq dawq narhaq-awq. Saqlaq-or, saqlaq-or, naqyur-anr tiqpov hawler naeqlaf-awq. Shar ma, cawba naeqlaf-awq. Ngar aqyawf tiq ghaq taev jawr-eu ma. Heulof-aer ghae ngae, ngar nawq-euq zaqlanr deuq-anr shar-euq khawf, maqcawba nya. Nawmaf jan-eu nuima povpov lavlav-aer ghae nga. Ngar nawmaf naeq-aer aqmyan keuvni jawr ya or lavsiq. Nawqli heugar sheuqlaf-awq. Aqyawf myavpyawq taqler shawr. Arnavni zanqler paq ghae nga. Ngamaf-euq Sanqpaq-or, Yorhaq guiqlanq sharmaeq-eu lof-aer ngamaf-anr sharmaeq naeqlaf-awq. Nawmaf guiqlanq heulof-aer shar-awq. Mq khoertav jawr-eu Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer mirtsaq khoertav khawf bi byanle lawr. Iqnan loq-eu dzaq-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq